So ke bethunani uMpilo kwi-live awayenzile ku-Instagram kukhona ke imibuzo ebethe wayibuzwa ngabantu emininzi. Khona ividiyo bendikhe ndayenza ke apho ebephendula into abantu bembuza uba uyi-lesbian na, wachaza uba ke yo-lesbian, wathetha ke nangento yoba usindisiwe nangoba usindiswe njani. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. So kule ke ividiyo sizawuthetha ngoMpilo nento efemeli kamamakhe nangokugula tatakhe. Now uMpilo uye wabuzwa ke uba unjani utatakhe, njengoba siyazi ke utata uMosamseleku besimbone egula kuthando nesithembu kusithwa bekhe wafunyanwa yi-minor stroke walala ke esibhedlele. So asikaboni uba kuza kwenzeka ntoni, siyabona nje on social media ke xa efaka ii-photos, but we don't know how he is currently doing. So bambuzile ke abantu uMpilo bampilo unjani utatakho, waphendula ke enikezele update yoba utatakhe uphilile. Ewe siyazi mos uba esa stroke, la minor stroke yakhe yenzeke last year, so ngoku kuyachaza uMpilo uba hayi uright ngoku, uyabo. Siyazi ke uMpilo uba ukhuliswa nguMakhumalo, ngumntana kaMakhumalo phaa kwaMseleku, kodwa ke unaye umamakhe omzalayo ohlala eMlazi. So ukhona umntu ombuzileyo uba ubuya nini okanye uya nini uyovakashela umamakhe eMlazi. Inoba ke kuba abantu bangafane babone efakile ii-pictures on social media mhlambe kokwabo, nanku ke uMpilo ephendula. I love people say I'm rude. It's very cute. It's very funny as well. Guys, I'm Bani. I'm such a fan. Like, people are so iconic for saying that I'm rude. I love that. What a question. That's nice. Manje simisela ngokubuya nini eMlazi kama waphi? Ngiyavakasha nje eMlazi kanti mina ngiye njalo noma kuvuliwe ikole. I'm confused. Ngiyavakasha eMlazi. I never choose. Nimvile ke uMpilo uthi uyaya yena eMlazi uyovakasha, but kaloku akazukwazi ukuya noba kuvulwe izikolo. Nangoku njengoba simbona elapha ke kunye noMakhumalo, ibiyi-birthday kaMakhumalo nge-21st of February, I think, yes. So inoba ke bebuyele loo nto leyo, otherwise kaloku uba sesikolweni. So inoba xa kuvaliwe ke kwizikolo ezinye holidays zakhe uye azityele kowabo. And ke ngoku guys, mhlawumbi ifemeli kaMpilo iyacela uba ayifuni be ipostwa ngoba niyayazi waposta siza kwenza ii-videos ezi-50, so abana-reality TV show bona they didn't sign up for that. So I can understand mhlawumbi why ke engazufaka zi-pictures xa ekowabo kanye ii-videos. And then ke ngoku as for utatakhe, utata uMosamseleku uthi ke uphilile. Sevuyiva ke lo update bethunani. Enkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video. Nam uMamgobhozi ndanibona kwivideo elandelayo. Ndicela nitsho ke nani uba nicinga ntoni ngayo. Bye.